chapter 1, incwadi yemfuduko, ichapter eyokuqala, iverse soqala ufunda ku19 wehle nayo, ngizokutshela ukuthi umephi egameni lenkosi ethu uJesu. Ni right kodwa bazalwane? Ni right bangcwele? Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nibe khona, ngisho noma ngabe beno 5 benibaningi ngabe, noma ngabe beno 20 benibaningi ngabe, noma ngabe beno 30 benibaningi ngabe, noma ngabe beno 50 benibaningi ngabe. Awu yabona maningaka, cela nishayele izandla egameni lenkosi. Ukhona ngasifundela Exodus chapter 1 verse number 19 wehle nayo, ngizokutshela ukuthi umephi egameni lenkosi. Incwadi kaExodus chapter 1 verse 19. Ababelethisi bathi kuFaro, kungokuba amaHebherukazi engenjengabaseGibhithe anamandla abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. uNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle, abantu banda baba baningi kakhulu. Abantu banda baba baningi kakhulu. Kwathi ngokuba ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, wabavusela imizi. Kwathi ngokuba ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, wabavusela imizi. Wabavusela imizi. Qhubeka uye ngaphezulu, same chapter, Deuteronomy 1 ubambu 7 no 8, bese siyathandaza. Deuteronomy 1. Yebo. Verse 7 and 8. Incwadi kaDeuteronomy chapter 1 verse 7. Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori, nasezindaweni zonke eziseduze, nakhona eAraba. Deuteronomy law. Deuteronomy chapter 1 verse 7 to 8. Yebo baba. Hayibo. Ngibona kahle yini into zesilungu lezi Jesu? Ungiphindela futhi? Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori, nasezindaweni zonke eziseduze, nakhona eAraba, ezintabeni nangezansi. Ayi ngathi akusiyo le. Musukuhleka Nkosi yamzalwane. Iyona bangcwele. Eyami engiyifunayo mina naye. Ithi God had brought out Israel out of the slavery in Egypt, given the law at Mount Horeb. Hashtag, hashtag. Yabona ke into zabo hashtag. Nayo ke itechnology la ihamba khona. Ngifuna lelo verse. Ngisizeni. God had brought out Israel out of the slavery in Egypt and given them the law at Mount Horeb. Funa lelo verse. uNkulunkulu wamkhipha uIsrayeli eGibhithe ezweni lobugqila. Ifuna lelo verse. Ukhona olitholayo? Awe Jesu. Kahle ke ngiyifunele kuyasho ukuthi ukhona soyitholile. Jesu Sindisi wami wongihola wobambisisa sandla sami. Oh, wangifela. Asiyekeleni ngoba ngathi awaqondana amavesi ami. Uverse 6 lowo. Is that verse number 6? Ikhona inkinga lapha. Awe Jesu, yazi ukube kusemhlathuzi ngabe sebangitshelile. Awu eAlexander ngabe kudala bashilo ke labo bagodi ngama ukuthi ke banenhlanhla ngoba bayithola bona inkonzo ya Monday. Nalo not verse 6 akekho sure kwayena. Manje inkinga ifike ibe lapho. Bamba verse 6 sizwe sisi. Verse 6. UJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebe wathi sekuyisikhathi eside nihlala kulentaba. Phendukani nihambe. Niye entabeni yama-Amori. Nakho ke bengofuna manje. Akwayiqale ngaphezulu ngenzele umuntu ongalifunda iBhayibheli. Sengibonile baningi abangalifunda iBhayibheli la egameni lenkosi ethu Jesu. Awu ngiyabonga Moya Ingcwele ukungambulela ukuthi abalifunda iBhayibheli. Very soon izoqala inkonzo ya Monday. Ngeke fanele siqale inkonzo Monday, Bible study, prayer. Very soon nje bakudlula i celebration. Qala ngenhla siswami noma waqela ku4 uyeke ku6 lapho. Kwathi ngomnyaka wama-40 ngenyanga ye-11 ngolokuqala lwenyanga uMose wakhuluma kubantwana bakwaIsrayeli njengakho konke uJehova amyale ngakho ukuba akhulume kubo. Esenqobile uSihoni inkosi yama-Amori owahlala eHeshboni no-Ogi inkosi yaseBhashani owahlala eAshitarothi ngase-Edireyi ngaphesheya kweJordani ezweni lakwaMowabi. uMose waqala ukuchasisela lo mthetho ngokuthi uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebe wathi. Lalelani ke, uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi entabeni iHorebe wathi sekuyisikhathi eside nihlala kulentaba. Sekuyisikhathi eside nihlezi kulentaba. Phendukani nihambe. Phendukani manje nihambe. Niye entabeni yama-Amori. Niye entabeni yama-Amori. Nasezindaweni zonke. Nasezindaweni zonke. Eziseduze nakhona eArab. Eziseduze nakhona eArab. Ezintabeni nangenzansi. Ezintabeni phezulu nangenzansi. Naseningizimu. Naseningizimu. Nangasogwini lolwandle. Nangasogwini lolwandle. Ezweni lamaKhanani. Ezweni lamaKhanani. NaseLebanoni. NaseLebanoni. Kuze kube semfuleni omkhulu. Kuze kube semfuleni omkhulu. Umfula iEufrathe. Umfula iEufrathe noma iEufrathe. Bhekani ngilibekile izwe phambi kwenu. Bhekani ngilibekile izwe phambi kwenu. Ngenani nilidle. Ngenani nilidle. Izwe uJehova alifungela oyihlo. Lelizwe yizwe uNkulunkulu uJehova alifungela oyise. OAbrahama. OAbrahama. NoIsaka. OIsaka. NoJakobe. OJakobe. Ukulinika bona nenzalo yabo emva kwabo. Ukuba alinike bona kanye nemva kwabo kanye futhi nenzalo yabo. Ngakhuluma kini ngaleso sikhathi. Ngakhuluma kini ngaleso sikhathi, last verse. Ngathi anginakunithwala mina ngedwa. Ngathi angiyukunithwala mina ngedwa. Qhubeka. uJehova uNkulunkulu wenu unandisile. uJehova uNkulunkulu wenu unandisile. Bhekani. Bhekani. Namuhla ningangezinkanyezi zezulu ngobuningi. Namuhla ningangezinkanyezi zezulu ngenxa yobuningi benu. Amen. Amen. God bless the reading of his word. Ngiyacela nifale amaBhayibheli bese niyangibuka. Now uNkulunkulu ukhuluma noMose inceku yakhe. Lesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMose, uMose wayesentabeni iHoreb. Intaba iHoreb, intaba kaJehova. Nayi into uNkulunkulu ayishoyo, uthi uNkulunkulu sekuyisikhathi eside nihlezi kule ntaba, hambani manje nisabalale zonke indawo. Ziyabalwa ke indawo uIsrael okumele asabalalele kuzo. Kuthiwa ahambe agcwale izwe lonke azayofika ngasemfuleni uEufrate, azayofika ngasolwandle. Isukuthini babushabalala lento? Ngamanye amagama uNkulunkulu ukhuluma ngeposition la sifike khona sihlale bese siyanethezeka ngenxa yokuthi kune provision kaNkulunkulu. Ake ngikhulume ngokugoduka noma ngofuduko, noma ake ngikhulume ngokunyakaziswa. Ukunyakaziswa uNkulunkulu ziningi indlela asinyakazisa ngazo. Kahle kahle uNkulunkulu kamthanda umuntu ohlala endaweni eyodwa kungabi na progress empilweni yakhe, angakhuphuki. uNkulunkulu akazwani nomuntu ohlala endaweni eme kuleyo ndawo, because iposition noma indawo iyamona umuntu. Ngamanye amagama umuntu kufanele anyuke ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu nakakuphakamisa akubeke at a certain position, kuleyo position leyo ungabe soyahlala uyanethezeka uthi hayi sengifikile la ngifuna ukuya khona. Bazalwane, ake sidevelope noma sibe nomqondo wokuthi angifuni ukuhlala endaweni eyodwa isikhathi eside, kodwa ngiyafuna uNkulunkulu angiphakamise, angisuse la angibeke la, nangisusa la angibekele. Ngamanye amagama uNkulunkulu uthi hey, kunabantu abazothandaza kule game, bathandaze this time, akhuleka umuntu azila ukudla kodwa kungenzeki lutho. Hayi ngoba uNkulunkulu angezwa, but iproblem yalomuntu lezi zinto ayikhulekelayo zikwenye level, yena ukwenye level. Kunezinto mzalwane ongayikhulekela kuyiposition okuyo noma kuyilevel okuyo ungakwazi ukuthi uyithole because of ilevel okuyo. Now kunezinto ezingekho kule level okuyo, but kunezinto wena oyikhulekela manje azikho kule level, zikwilevel engenhla. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu lalela, usuhlezi isikhathi eside kuleyo position leyo. Ngiyawusaba umoya wokunethezeka, ngiyawusaba umoya woku-enjoya iposition noma uku-enjoya iprovision kaNkulunkulu kodwa ubuhlezi endaweni eyodwa. Bazalwane, it is the will of the Father for us to move from one level of glory to another level of glory, to move from power to power. It is the will of God for you to grow spiritually. It is the will of God for you to grow financially. It is the will of God to grow academically. It is the will of the Father for you to grow. Ukhule mzalwane, uphakame, uhlale endaweni ephezulu. Why kumele bazalwane sikhuphuke? Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wama levels. Awuthinta umakhelwane nomtshela ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wama levels. Khuphuka manje, khuphuka, khuphuka. Usuhleli isikhathi eside kuleyo ndawo. Bazalwane, ngiyacela egameni likaJesu, many churches and many men of God, many people, when they celebrate their achievement, they baba carried away, baba too excited, and then after that bese bayahlala ba enjoy the celebration. But I'm here to challenge everyone ukuthi after this celebration asikuba excited, sibe over excited, but into esoyenza into uSathana sitrephe ngayo, uyazi ukuthi okay ngihlulekile ukubavimba kulento, lento yabo bayiplanile izokwenzeka. uSathana ulinde i-excitement yethu lesikhathi siba over excited, sizokhohlwa. There is a level that we need to move to. Lesikhathi silibele abese yantshontsha uSathane, antshontshe the next level. Ake ngikhulume ngithi, as much as we are going to celebrate, sibonga uNkulunkulu ngalokho akwenzile, but after the celebration uyaqala umsebenzi. Siyanda, singena endaweni eziphezulu, siye endaweni eziphansi. Kusho uNkulunkulu uthi niyakhuphuka niye endaweni eziphezulu, nehlele nasendaweni ezisenzansi. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu nakathi phezulu usho ukuthi siyoreacha abantu abaphezulu, abantu abaphila kahle. Uthi uNkulunkulu nokwehlela enzansi. Ngamanye amagama uthi uThixo siyolanda nomuntu ongaziwa. Laba balapha enzansi asikwalanda abaphezulu kuphela, kodwa nalaba balapha phansi siyobalanda. Sithi uJesu, bazalwane, nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade, nguye owayekhona nokhona noyoba khona. Ngamanye amagama masisuka la siyolanda wonke umuntu abangasogwini lolwandle, siyabalanda. Abahlala emizini, abahlala emizaneni, siyabalanda. Cela ukuthandaza. Nayi into ebulala amabandla. Abazalwane, they get carried away too much, too excited, too excited, too excited. Babe happy, bakhohlwe. Kanti we need to celebrate, sijabule, but ingqondo zethu zivuleke. Because bazalwane, mangabe si celebrate, as we are going to move to another level, remember this: every level osuke ubekwa kuyo, there is a fresh anointing. When we are moved from this level to this level, there is a fresh anointing. Otherwise you cannot move. If there is no fresh anointing, you remain in one place. But the anointing will take you to the next level, and to the next level kunezinto boyikhulekela lapha zingenzeki, but because of the level ozobe ukuyona manje, things that will begin to happen. Kunabantu abathandazile, kunabantu engibabeka izandla abanye kwangenzeka lutho, kanti uNkulunkulu izinto bebayikhulekela bezingekho kule level abakuyo. Izinto manje abanye kule level esingena kuyo, the season esingena kuyo, abanye manje khani bazoba nofakaza, abanye khani bazofakaza, abanye khani bazotestify. Why? Because God was waiting for such a season as this. Bazalwane, this is a new season. I'm here to make everyone ukuthi wake up. This is a new season. Mangabe usahamba ngonyawo oludala, asisekho lapho, sikwenye level manje, ngoba suqedile u12 months, singena kwilevel entsha. Bazalwane, there is a fresh anointing that is going to be poured upon this place. It is my prayer for everyone to understand what God is doing amongst us in this place. The level ebesi-operate kuyo asisekho la, sesikwenye level. Hayi kodwa Nkosi yami, ukhona ongizwa yini la? Akothi makhelwane, kodwa uyamuzwa lo baba na? Le level ebesihamba ngayo, lolu gcobo ebesihamba ngalo, bazalwane, isizini yalo iphelile, singena kwisizini entsha. Remember, the season esingena kuyo is better than the season esibuya kuyo, because the higher we go, the higher we go, bazalwane, is the more the anointing is poured upon our lives. Akuphinda uthi fresh anointing. Awutshela umakhelwane, fresh anointing. Kunogcobo olusha, hey bazalwane, oluzodedelwa already seluqalile ugcobo olusha kule ndawo. Kwangathi uNkulunkulu angasivula amehlo, kube yilowo nalowo akwazi ukubona the change that has taken place. Bazalwane, even your prayer now must change, even the way you serve God must change, even your commitment must change. Bazalwane, even your focus must change. Bazalwane, we are moving to another level. Akuphinde uthi fresh anointing. Now, as I'm closing, ngiyasaba ngoba lokhu kujwayekile kubantu, jwayelekile lento. Kunabantu bebakhulekela imizi la, bathandaza, bazila ukudla, bafasta abazalwane. uNkulunkulu wamnikeza u2 room. Hayi ngoba uNkulunkulu emnika u2 room, but uNkulunkulu efuna ukubona ukuthi usazoqhubeka ungimtrust na. Into uNkulunkulu these days ayenza, uNkulunkulu useyasaba ukunika abantu izinto zakhe, ngoba abantu babaqeda ukuthola izinto zikaNkulunkulu, i-commitment ayisabi khona. Nizongifakazela. Kunabantu who used to attend every service, and ngaleso sikhathi leso, hey, bebapatanisa, kodwa mara ukusala enkonzweni ubefika. Once uNkulunkulu wavula umnyango wambusisa, the level of commitment iyehla. Dangerous. Kunabantu bebahamba ngamateksi, bahlala kofofu, umthola umuntu epinyekile. uNkulunkulu wambusisa wamnikeza imoto. Lesikhathi sihamba ngamatekisi kwakuba yifofu ubuntu, inkosi amazwi wahlala kabuhlungu umuntu, kodwa kusalayo wayeza afika enkonzweni. uNkulunkulu wayibona lento, wambusisa, wamvulela umnyango, wamnikeza imoto. uNkulunkulu banikeza imoto abantu abaseze enkonzweni. Ngama Sundays sebaba namanye ama commitment avelayo. And uma kuvela izinto le yokuyokhonza uNkulunkulu bayibekela aside, because always abantu banento ukuthi uNkulunkulu will understand. Sometimes lento siyibheke bazalwane ingahambisi isilimazi, because masiza kuNkulunkulu siye sithi hayi, but uNkulunkulu naye uzo understand. Then uma ngabe uNkulunkulu uzo understand, why laba bantu esifuna ukuba please bona banga understand? Hayi phela babushabalala abantu, uyamazi nawe umuntu unjani. Wrong. You rather uhatwe abantu because ungavumelani noma ungavumelani nalokho bathi kwenza, than ukuthi urather uhatwe abantu kunokuthi uxabane noNkulunkulu. Ngamane ngiye kuNkulunkulu kuqala, ngithandwe yizo, ngizondwe ngabantu. Nikhona manje? Kuyisibusiso ukuthandwa uThixo uzondwe ngabantu, than nokuthandwa ngabantu kodwa uflathelwe yizulu. Nikhona manje? Nikhona? Ngoba kukhona abantu abasabayo, banefear, bayesaba, basaba imindeni, basaba o-anti, basaba obani bani, kodwa uNkulunkulu abamesaba. Amen. Uyiphi la? Ukhona amen la? Sengiyothandaza. Why Baba Shabalala ukhuluma yonke lento? Your mind must be transformed. Why? Because uzobuya la ngesonto, usahamba ngale ndlela ubuhamba ngayo, kanti kulesi iphelile isizini, isizini entsha le. Your walk, your commitment kuNkulunkulu mele change, ingafani nale. If kule season obuya kuyo bo committed, this season you must be more committed. Nikhona? Nikhona? Everything must change, because awukwazi. iBhayibheli lithi, uthi uJesu, nikwenzelani lokuba nithathe iwayini elisha nilifake kwimvaba ezindala? Yiyo lento yokuthi useza nento iphelile isizini. Abanye ba understand ukuthi le season ephelile kahle kahle basho ngoba unyaka kwapheli. Angi-understandisa abantu. Isizini yethu spiritually iphelile. Angithi Eagle Mountain eqala last year ngomhla ka4 September bese launcha, siqala umsebenzi. Last week Sunday bekuyi4 zaka September. Now it means unyaka uphelile, uphele Sunday unyaka wethu wokuqala, sikunyaka wesi2, unyaka omusha lo esikuwona. Nikhona bazalwane? Niya understand? Kodwa lento, khumbulani ngoJuly uNkulunkulu nginikeza ama message until this month. Why now I understand why uNkulunkulu bekhuluma lento. Sengifuna ukuvala. Uqale ku number 7. Wathi bafundise ngo number 7. Sangena ku number 8. Siku number 9 manje. Ngokwekhalenda yala eSouth Africa, inyanga esikuyo manje inyanga ka9, okuyinyanga kaSeptember. Nikhona? Kodwa kithi as a church besiqeda inyanga ka12. Ngamanye amagama, ngokwethu thina eEagle Mountain manje, nikhona bangcwele? Kahle kahle siku day number bazungakhi namuhla? Zo 7. Ngamanye amagama sino 3 days unyaka wethu spiritually uphelile. Nikhona manje? Remember, we need to balance things. We need to understand spiritual things and physical things because somehow they link. Now, spiritually, Eagle Mountain now is entering a new season. Nikhona bazalwane? Nikhona? Now look at this thing. It's a new season, and then at the same time it's a season of giving birth, a season of giving birth to our miracles, a season of giving birth to our breakthrough. Why? Ngoba spiritual simuvele to a new level. Now physically sikwinyanga ka9, which is the month of giving birth. Ngamanye amagama, ever since we started praying, this is the month of delivering. Eyi kodwa Jesu, we. Ngicela ukuthi siyibambe kuwo wonke ama-angle, ngoba angifuni usathane kube khona la sirobha khona, athi la ngibashayile la. Now there will be a change. Ngicela nibambe. There will be a change in this church. From every department there will be a change. Already change has taken place. What we need to do thina is to adjust to the change spiritually that is taking place now, because we are in the new season. A new season, when you go outside, a new season, ihlahla bezidry, bezomile, kukhona ihlobile manje, zinamalokhuzana apinki, amanye agreen, amanye ayellow. Leza hlahla bezidry, zomile. Ngamanye amagama ziphuma kwi-dry season. Now bekubukeka ngathi ziyafa, zidry, kodwa all of a sudden kuSeptember ziyaqala manje ziyakhipha. Zithi nakithi spiritual uNkulunkulu manje wenza njalo. Ingubo endala make ngicela uyilahle, lahla ingubo endala, khulula le jazi elidala, gqoka ijazi elisha. Sesiyothandaza. Your prayer must change. Your prayer life must change. Bazalwane, the way you pray, the way you serve God must change. Why, Baba Shabalala? Because this is a new season. I'm putting a new wine, but not in the old skin, because the old skin will burst. Khona abantu abazocrack, kunabantu abazoburst. Why? Because baforced ukufaka into entsha kwinto endala. Nikhona manje? Kukhona abafaka into entsha entweni e. Now, as I'm closing, lalelani ukuthi uNkulunkulu uthini kuMoses. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noMoses, wathi tshela uIsrael ukuthi manje ayekele ukujikeleza, because what was happening ngoIsrael, uIsrael wafika ndawana thile, wakhempa kule ntaba, kwaphela i-direction, balahlekelwa yi-direction. But from the start, from the beginning, uNkulunkulu ubanikezile ilocation yalaba yakhona. From Egypt to Canaan, ilocation yabo, it was Canaan. Now in their journey, as they travel, there were challenges abahlangabezana nazo. Kunama storms, kunemimoya, kunezizwe ezema phambi kwabo. uNkulunkulu wabonakala kulezi zizwe, bazishaya, bazinqoba ezinye zazo, badabula, bandlula endaweni la kuthiwa kundlulwa khona. It's the same thing nakithi. Sikunezinto esindlule kuzo, abanye sindlule sekuthiwa uyaphi, kodwa wafohla kunjalo. Uphelile unyaka manje. Wadabulapha wafohla kunjalo kuthiwa hey akositshela uyaphi, kodwa wahamba. Abanye uNkulunkulu wakufakazela ukuhamba kwakho. Kunezinto othe mawufika la uNkulunkulu wavula iminyango wayithola. Kunezinto ongakayitholi and ozoyithola, believe you me, zizokwenzeka. Angikwazi ukuthi ukhulekeleni, angikwazi ukuthi uthandazeleni, kodwa ngithi mina kuzokwenzeka. Now uIsrael makafika kule ntaba le iSinai. No, because there were two mountains. There was Mount Sinai, there was Mount Horeb. Now kule ntaba, the other mountain kwakuyintaba yezibusiso, the other one kwangasentaba right likhona manje. Now in a certain place uIsrael nakafika, lithi iBhayibheli kwalahleka i-direction, kwaphela i-direction ukuthi kahle kahle baya ngakuphi. Instead yokuthi bahambe, lithi iBhayibheli bajikeleza intaba bangayiboni indlela eya phambili, up until uNkulunkulu waze wacasula leyo nto. Wayesebiza uMose wathi tshela abantwana bakaIsrael bayekele ukujikeleza intaba, abahambe manje. Bazalwane, asiyekeleni manje ukulike sijikeleze endaweni eyodwa. Let us grow spiritually, let us grow in numbers, let us grow in everything, let us grow financially, let us grow bazalwane ngayo yonke indlela. Let us grow, let us grow, let us grow, let us grow. Yabona mangabe uloku ujikeleze endaweni eyodwa, hayi bazalwane, iphelile isizini. Hey, get moving now. Let's continue with our journey because Canaan is waiting for us. iKanana bazalwane lisilindile. Asiyekeleni ukujikeleza umqobo. Uloku wakhulekela into eyodwa, uloku wenza ngendlela eyodwa. Hayi, uloku wena izinto zakho nasithi ziyenzeka amadimoni ayakubamba, uphinde futhi ubuyele emuva. Na uthi uyahamba amadimoni ayakudonsa akuphindisele emuva. Leso sikhathi leso siphelile manje. Sekufuneka abazalwane abazothi I am sick and tired ukuhlala la ngingaboni breakthrough. My time has arrived, my season has arrived, I want to move forward. Mzalwane, ukuya phambili awuzukuya nje butepe nje kamnandi. Hey, impilo melulwe. Kunabazalwane okufanele balwe, kunabazalwane okumele babe fed up, bathi Nkosi ngikhathele ukuhlala ngingasebenzi, Nkosi ngikhathele ukuthi ngingashadi, Nkosi ngikhathele ngithi ngisebenza kodwa nginamali, Nkosi ngikhathele ukuthendarisha kodwa ngithola imisebenzi. Hayi bazalwa, everybody must be tired and say, Lord, we need to move forward. Open the gates of heaven. Bless us, O God. We want to move forward. Bazalwane, let us move forward. This is a new season. This is a new season. And in this season, there are blessings that are waiting for you. There are breakthroughs that are waiting for you. I prophesy upon you. I declare and I decree upon your life, the devil is a liar. No more rounding around the circle. Now the time has arrived for the church to move forward. Forget about the past. Focus on the future. Forget about your failures. Focus on the future. There are things uNkulunkulu akubekele zona. Your dream will never die. Bazalwane, iphupho lakho ngeke life ungakayitholi izibusiso zakho. Keep on moving. Yes, storms may come, but the storms may go. Keep on moving. The time to move forward has arrived. The time for our blessings. Bazalwane, yabona kule season le, we are going to take it by force. Alaboshanda mahosa, elaboshanta ikapa. Hey, tshela umakhelwane, le season le eyokungena ngenkani. Akuthi siyafohla, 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 siyongena kuvaliwe ngoba njalo nasithi siyamuva. uSathane uyafa, kodwa this time siyofohla, siyosephula amasango, siyosephula amageyidi njengoSamson. Elithi iBhayibhile uSamson wabamba amasango, wabamba amageyidi, wawanyakazisa, uma eqeda wawasephula, wathwala igeyidi lomuzi uSamson, walahlela le, wangena phakathi emzini. Nathi bazalwane, let us develop that attitude in the mighty name of Jesus. Uma singena amasango avaliwe, sizowanyakazisa, nawo angavuleki siyawasephula, siyawathwala, siwalahlela le, siyangena. Akuthi ngena makhe, ngena makhe, ngena makhe, ngena. Akuthi ngena makhe, ngena, ngena, ngena. Hayibo, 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 hayibo. Le season endlulile ikushayile, kwangenzeki lutho. Ilwa kule, ilwa kule, ilwa. Kwathi push, akwathi push, akwathi push. Yabazalwa, lena isizini kapush, push, akwathi push. Lalela, upush kuthiwa pray until something happens. Akwaphinde uthi push, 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 push. Sesiyaphusha. Let us all stand on our feet. We are going to push now. The devil is a liar. We are going to push in the name of Jesus. By power, by force, we shall enter our Canaan. The devil is a liar. Come storm, no storm. Come rain, no rain. We are going to enter Canaan in the name of Jesus. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Come on, push now. Push. You know what you are praying for. Push for that miracle. Push for that breakthrough. Push in the name of Jesus. Push right now. Push in the name of Jesus. Push in the name of Jesus. Push in the mighty name of Jesus. When you pray, you are pushing. Remember, when you pray, you are pushing. Push now. Push now. Push. Push for your breakthrough. Push for your miracle. Push in the name of Jesus. Ribaka sotolababosha. Ribaka sanda makota. Ribasiketelebe. Unamando bobobosa. Ilabasikelebe. Ilabashandaba. Ukamba kosutaka. Ukamba topokapa. Ilababasheteke. Ikapyosotapaka. Rimasitapakata. Rabababoshikabaya. Father, in the name of Jesus, transform our minds, O God. Transform our spirit, O God. In the mighty name of Jesus, allow us, O God, to enter our new season. In the mighty name of Jesus, open our spiritual eyes. Open our spiritual ears. In the mighty name of Jesus. Dear Father, in the name of Jesus, right now, we come against every powers. We come against every principalities. We come against every forces of darkness in the name of Jesus. Father, we declare, Father, we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we declare, Father, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. We are entering now By power, by force, we are taking back what belongs to us. We are taking back, in the name of Jesus, everything that is our name on it. In the name of Jesus, we are taking it back. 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 In the name of Jesus, we command every demon. We command every witches. We command every curses from the devil. In the name of Jesus, we declare and we decree, in Jesus' name, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the name of Jesus. Rekataleboshata, Rikapashandobokosaya, Inabababashanteke, Ridabasitapa, Ribakasotopa, Ribakasenteke, Ribashatapaka, Ribababashanda, Ribabababayeke, Ribasotopoko-shanda, Ilabababayeteke, Ilabababasondo, Rimando Shikapa, Rimante Rebesaya, Urabashanta Manderebo, Rikapashanta, Shaizanta Zako, and pray for second day where to pray for tomorrow in the name of Jesus. Let's pray for Thursday. Let's pray for Friday. Shaizanda, let's pray for Saturday in the name of Jesus. Siyalele imimoya yonke kumagumbi amanomhlaba emelene nale nkonzo egameni likaJesu. Sithi asikho isikhali esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela ey'mpilweni zethu. Bayethe, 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 bayethe. We are moving forward. God give us power. God give us strength. God give us wisdom in the mighty name of Jesus to move forward in the mighty name of Jesus. Father, in Jesus' name, that demon, that spirit, that demon of delay, that demon of circling around the circle, Father, we break that circle now in the mighty name of Jesus. We are moving forward by power, by force, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we pray for the service yakusasa. We pray for the service ya Friday. We pray for this celebration. Father, in the name of Jesus, we come against every demons. We come against every witches, every altars of darkness in the name of Jesus. Every water spirit, every man-made spirit, Father, in the name of Jesus Christ, we trust in you. In you, oh God, we have faith. In you, oh God, we trust. Father, in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. We speak the blood of Jesus upon our lives. We speak the blood of Jesus upon our families. We speak the blood of Jesus upon everything that is our name on it. In the mighty name of Jesus. Father, your word says the enemy will come in one direction, but he will flee away in seven directions. Father, in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. For the battle is not ours, but the battle is the Lord. Arise, Jehovah. Arise, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Release your mighty angels. Release Michael. Release Michael. Ilabakoshanda makosaya. Ilabababashiketelebe. Ilabababosanteke. Ribasataka. Ulamasotopoya. Libasitalabaha. Unamandobokosaya. Ilabababosante. Yes, anananabosa. Mando sikipakatoro. Shelelelebosia. Asandabaus kelebes. Oh Father, we bless your name. Master, we worship you. Oh God, we give you glory. God, we give you honor. Akoshaya izandla. Seal your prayer by the blood of Jesus. Seal your prayer by the blood of Jesus. Seal your breakthrough by the blood of Jesus. Seal it now. Seal it. Seal it in the name of Jesus. Seal it by the blood of Jesus. I declare and I decree upon your life, no weapon formed against you, against your family, against your job, against your business, against your marriage, against everything that has your name on it, shall be able to prosper. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Shaya izandla kakhulu bonga uNkulunkulu. Asimphindele uMongcwele simuphe ihlombe. Thank you Jesus. Ngiyacela nje sindlule bazalwane sishiye iminikelo yethu egameni lenkosi ethu Jesu. Lokho nako nje.